Locual ta trata Miguel Mansur di Accion 21, lider di partido Accion 21, cu n'e momentonan aki ta en espera pa asina e por subi y bay haci entrega di su lista di lista di su partido señor Accion 21. Entonces nos ta en espera pa mira locual ta sucede. Nos tin colega di prensa akinan cu ta ta trek un rato e señor Mansur caminda cu mi ta kere cu na e momentonan aki eigenlijk ya caba nan ta nan ta sperando di dje ahi na e conseho electoral. Y semper ta algo cu bo tin cu, den momentonan aki bo ta coleganan ta pasa bo dilanti y bo tin cu pidi disculpa tambe tin ora, pero nos por a tuma nota cu esaki. Sigur señor Miguel Mansur ta en espera pa por drenta y asina haci entrega di e lista di partido Accion 21, un persona cu den parlamento ta bin ta vocifera hopi fuerte su opinion, entre otro riba economia tambe hopi bes, tambe nos por a mira trece varios mocion den varios ocasion y ta ta hopi fuerte den oposicion di di gobierno den e caso aki sigur. Entonces e ultimo eleccion Accion 21 a saca un asiento y nos por wak cu ya caba e porta a habri caminda cu nan ta en espera di Señor Miguel Mansur ariba. Si nos por pasa un rato riba e lista cu nos a ricibi, na mi wak esaki un rato, disculpa un rato, mi ta wak den mi telefon. Nos ta pasa un rato riba e lista, si nos tine un rato di partido Accion 21 y den e caso aki mi no, no, mi no tin e lista di partido Accion 21, dus aki rato e ora mi lo ta pidiendo señor Miguel Mansur pa duna nos esaki y asina nos ta sa tambe cua ta e personanan cu ta riba su lista den e ocasion aki pa eleccion venidero cu ta tuma lugar seis di december proximo y e dia aki nos tur ta bay urnanan electoral deposita nos voto marca e bala cora pa e candidato di bo preferencia y awor aki den e proceso electoral esaki ta momento cu cada partido ta bay presenta nan plan di gobernacion. Manera mi menciona mas trempan tambe ta un momentonan pa abo televidente por scucha mihor locual ta trata e e plan di gobernacion di cada partido. Dus siguientemente mi ta kere mi ta mira nos producer si nos tin un rato di tempo cu nos tin un por pasa pa un break despues nos ta bolbe bek y asina nos ta bay hiba un entrevista hunto cu señor Mansur cu ya caba nos por mira ariba nan ta yamando su persona pa e por bishita Conseho Electoral y asina entrega su lista. Si producer ta cla, nos ta pasa pa un break cu imagen di señor Miguel Mansur subiendo e trapinan aki na Hoofdstembureau. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Hey guys, bo ta kla pa un hot deal? Pizza Hut a kaba di drop e mega 4 dine-in deal pa 4 persona. E deal ta on fire! Bo por kis for di 4 appetizer, 4 main dishes. Y seh! Bo por kis tambe for di 4 desserts. Y no worry si bo ta thirsty, un pitcher di coke ta inclui. Anto tur esaki pa solamente 99 95. E deal aki ta hot! Hot, unicamente na Pizza Hut Sasaki. Dus, slide in y dine in cu nos. Mega 4 dine in deal di Pizza Hut? Now, that's dining. Swanson, teniendo Aruba saludabel pa mas cu dies aña cu vitaminanan A te cu zinc. Pa cuido di bo vision, stress, digestion y nos soño. Productonan Swanson, obtenibel na bo boticanan preferi. Ey berdad Casper ta subi lista? Kaya ta papia ku tin partido nobo. Ay bo ta gaña. Bo no sa ken pa konfia ku bo voto? Wèl ami, Casper, komo lider di e partido nobo, Partido Smart, ta anunsiá ku mi ta entregá awe e lista viktorioso. Nos ta bai p'e! Nos pakete Smart su lista viktorioso ta inkluí un sistema di alarma touchscreen unda ku bo por kontrolá bo lus. Laga mi mustra bo, bo no pèrdè muchu tempu. Bo ta kontrolá bo lus, sende, paga bo lus, sistema di doorbell, bo ta kontrol'é, kámara, airco, asta e zonido di volum di muzik den bo kas bo por kontrolá. Tur esaki via un app ku Smart System ta instalá pa bo, unda ku anywhere ku bo bai biaha, bo tin kontrol semper riba bo kas. I ora e alarma trigger, nos patrolnan ta bin kontrolá na bo kas. I sin lubidá e bonus, bo no mester tin wifi ni liña di telefon pa tin komunikashon ku sentral, pasobra e sistema aki ta bini ku un komunikashon riba su mes direkto ku Smart System, unda ku esaki ta bira un di esunnan di mas safe riba e isla di Aruba. Vota Smart! Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credits. Y televidente nos ta bek aki mes for di loke ta trata censo caminda cu na e momentonan aki nos ta en espera ainda di locual ta trata lider di partido Accion 21 cu na e momento aki ta haciendo entrega di su lista. Mas cu claro nos tin e lista un rato pasa nos a ir net despues cu nos a manda un break. Nos haya e nòmbernan ku ta militá riba e lista di Akshon 21. Den e kaso aki nos ta kuminsá djabou bai ariba. Number nuebe ta Antonius Schouten, number ocho Raimundo Dijkhoff, number shete Flora Petronia, number seis Abigail Arends, number sinku Hans Sandam, Cuatro, Gerald Vingal, number tres, Joseanne van der Biest, number dos, Zoraida Konijn Berkel y number un, Miguel Manzur. Sigur esaki ta e lista di nuebe persona di Accion 21 y nos por mira cu nos camarografonan si ta den schaduw, pero hasta nos coleganan di otro media tambe tin cu para den solo pa e miho imagen. Danki pa tur e mensahenan, pero tin hopi Awa disponibel aki nan. Nos koleganan mas ku klaro i e producernan presente tambe ta trese awa konstantemente pa nos ta hidratá. E dia djawe ta dimas kalor i e solo ta hopi kruel awe riba e djabièrnè aki i e no ta wega. Pero nos ta haciendo e trabou aki pa informa e comunidad di Aruba riba tur e informacionnan aki, locual ta trata e partido politiconan cu awe a entrega nan lista y asina awor aki desde djaluna proximo nos ta wak ya caba ten personahenan di futuro ta yegando tambe. Nan mi menciona tambe esaki, esaki ta hopi importante pa e partidonan cu no logra no a logra haya un asiento den e eleccion anterior, ta bon pa mencion'e constantemente pa bo sa tambe. Mester busca e cantidad di firma necesario p'e siguiente eleccion ta 586 firma nan mester haya cual ta 1% dje votonan valido dje eleccion anterior y esaki ta tuma lugar di 21 di october te cu 29 di october di nuebe ora y mainta te cu ocho ora y mei di anochi. E localidadnan lo ta Dependance Censo na LG. Smith Boulevard, Hulpbestuurskantoor na Noord. Como tambe Hulpsbestuurskantoor na Savaneta. Esakinan ta bai ta e tres sitionan caminda cu bo lo por bai firma y den e ocasion aki bo ta duna bo apoyo na e partidonan aki cu no a logra un asiento den Parlamento y asina nan por tambe participa na eleccion 2024. Sin e firmanan aki, sin e 586 firma, e personanan aki, e partido politiconan aki no ta bai eleccion e ora ei. Dus e ora e cantidad cu por ehempel a inscribi awe, depende ken yega na e 586, a nan lo participa conhuntamente cu e fraccionnan cu si ya caba nos conoce den oposicion y como tambe coalicion. Dus awor aki nos ta wak señor Miguel Mansur ya caba biniendo den nos direccion pa nos por hiba un entrevista hunto cu su persona cu ta bai conta nos un poco pa loke ta trata E lista di Accion 21. Felis atardi. Felis tardi. Dus, hopi orguyoso di a presenta e lista di nuebe candidato. Esaki ta nos di dos eleccion. Realmente e foke ta bay ta cuatro punto. E prome un ta atende elimina pobresa riba nos pais. Nos tin un economia di shete biyon florin, of riba shete biyon, pa un poblacion di shen shete mil. Pero nos ta wak cu 27 di nos por ciento di nos hogarnan ta biba den necesidad. Esei no ta aseptabel, dus atendé ku pobresa ta e reto number uno. Number dos ta e krísis ekológiko. Number tres ta revitalisashon di San Nicolas. I number kuater ta un rediseñamentu di nos sistema fiskal. Realmente nos tin ku refinansiá kon gobièrnu ta dus kon gobièrnu ta finansiá su mes i kon nos ta belast pueblo. Nos sistema aktual ta antikuá, dus un reforma fiskal komprensivo ta na su lugá i realmente pa ekonomia Floresé i krese i mas importante ku tur kos, traha pa tur hende. Aktualmente esei no ta e kaso. Sigur señor Mansur, e ta tin reto pa logra e lista i kiko ta lokual ta e meta prinsipal di e partido? E partido nos a hinke den nos lema pa ban biba mihó. Dus realmente pa tur hende na Aruba tin un medio ambiente sano, komodidat finansiero, un enseñansa di kalidat, salubridat di kalidat i Dus realmente hopi dje puntonan ta bin di e ultimo plan di partido. Formamento di lista bai relativamente facil. Nos ta hacié di un forma democratico cu tur hende, tur miembro di conseho di partido ta vota y a base di e puntuacion nos ta traha nos lista. Si ta tin un par di candidato cu lo kier a bin riba lista pero pa via di e tempo cortico nan ta ta kier por lo menos seis luna pa lansa nan mes lugar dje dos luna y mei. Dus e ta un lista kisas un tiki mas cortico cu nos lo a desea. Pero mi ta hopi orguyoso di e team cu nos tini. E ta un lista tambe cu ta, ya, e ta un continuidad. Dos tercera parti dje candidatonan ta hende cu ya caba tin experiencia den politica, ya caba tabata riba nos lista ultimo eleccion y nos tin algun candidato nobo cu mi ta hopi excited pa presenta na pueblo y boso lo conoce nan den e dianan y simannan benidero. Mi ta kere nos ta un lista fuerte. Accion 21 a demostra den parlamento cu nos ta e fraccion cu mas efectivo tabata ta. Nos a bin cu mas iniciativa di ley, mas pregunta na minister, cantidad, mocion y amienda. Dus nos a mustra pueblo kico nos por haci. Y awor aki ta pa realmente drecha economia pa e funciona pa tur hende y pa tur hende por biba mihor riba nos dushi baranca. Repasa e lista cu nos? Por repasa e lista? Sigur. Mi bisti mi bril. Mester bisti bril. Señor Mansur, logicamente compartiendo cu nos e informacion. Así que Ok, mi ta cuminsa. Dus na number nuebe nos tin Antonius Sterring Schouten, na number ocho nos tin Raymundo Dijkhaaf, Dijkhoff, na number shete nos tin Flora Petronilia, na number seis nos tin Abigail Arends, na number cinco nos tin Hans Zandam, na number cuatro nos tin Gerald Vingal, Na number tres nos tin Josie Ann van der Biest, na number dos nos tin Zoraida Konijn Berkel y na number un bo tin Mansur Miguelie tambe. Señor Miguel, no tin un pregunta con respecto den eleccion pasa nos a ripara que tabata tin un desacuerdo con bo candidatonan, awor aki bosonan ta bini den eleccion con candidatonan nobo, Kiko bosonan a palabrá pa respetá lokual e kantidat di boto? Bosonan tin un akuerdo interno? Dus ayera tur hende a firma e Gentleman's Agreement. Esei ta ta e origen di e hopi dje problemanan ku nos a tin ultimo elekshon. Hendenan no tabata kier a firma e Gentleman's Agreement. Akshon 21 tur kandidato a firma e Gentleman's Agreement. Dus nos lo respetá e voto manera pueblo disidí. Dus nos lo sigui e sekuensia I nos a introdusí un inisiativa di lei siman pasá ku ta netamente kambia e leinan elektoral pa tambe respetá esei. Dus e kandidatonan ku mas voto ta esunnan ku tin. tin voorkeur pa drenta Staten. Nos a firma e akuerdo. E akuerdo mi ta rekonosé no por wòrdu legalmente forsá, pero ken ku kibra e akuerdo su miembresia i asosiashon ku Akshon 21 ta wòrdu terminá inmediatamente. Mayoria di e politiconan cu a pasa akinan den conferencia di prensa ta papia cu nan ta bay cambia loke ta e salario di pensionadonan, e economia, locual ta e bida caro cu Aruba tin. Bosonan tin algo diferente kisas tur hende ta bin cu e mesun promesa, bosonan ta kico bosonan ta haciele diferente locual den plan di campaña cu bosonan tin? Mi ta kere e diferencia entre Accion 21 y otro partidonan ta cu nos ta cumpli. Jun des mes duro ku m'a bringa pa igualdat matrimonial, mi ta bai bringa pa penshonadonan haña un oumento di 50%. Mes duro ku m'a bringa pa igualdat matrimonial, nos ta bai bringa pa eliminá pobresa na nos pais. Dus e diferensia entre Akshon 21 i e otro partido ta ku nos ta kumpli. Nos a proveé, nos a proba nos efektividat den Staten i nos ta kla pa e reto ku pueblo disidí duna nos. Kiko partido Akshon 21 ta pensa di bai sea den parlamento òf den gobièrnu? Esei ta dependé riba e resultado elektoral. Obviamente e elekshon ta pa parlamento. Nos ta abierto pa forma parti di un próksimo koalishon, pero sin sakrifiká nos prinsipionan. Entonces realmente e doel ta pa bo keda eligí pa parlamento, pero sigur nos ta habrí pa traha den e próksimo gobièrnu si pueblo skohe esei. Ku ken lo sakrifiká mas prinsipio, ku avp òf ku mep? Esei ta un bon pregunta. Despues di elekshon mi eksperiencia ta ku e prinsipio, spesialmente di e partidonan tradishonal, ta bira hopi fleksibel. Di nosnan, di nos prinsipionan no ta fleksibel, dus nos lo wak di ken nos por saka mas sanger. Señor. Esei ta ta palabra di lider di partido Accion 21, señor Miguel Manzur. Siguientemente nos ta bai tin Partido Futuro ku ta bai ta e ultimo partido pa hasi entrega di nan lista. Esaki ta tres ora i mei programá. Awor aki nos tin tres ora i diesinco, dus tres ora i dieseis, dus nos ta nos bai keda en espera di lider i su co-lider, pues esaki ta e prome partido na Aruba cu tin dos lider, cual ta Partido Futuro cu lo ta yegando proximamente aki mes cerca di nos. Nos ta mira si cu ya caba ta tin algun simpatisante yegando den e area, dus dentro di poco nos lo mira señora Gerlin Cruz como tambe señor Geoffrey Wever a hasi nan yegada aki hunto ku e resto di kandidatonan di Partido Futuro. Nos ta bai pasa pa un break i una bes ku nos bolbe nos ta bai tin muchu mas informashon konkluyendo tambe den e momentonan ei ku loke ta trata nos transmishon maratóniko awe aki mes na Censo Aruba. Keda ku nos, no bai un kaminda, mas aki rato nos tin muchu mas informashon di e último partido, Partido Futuro. Your business.